Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Apa? Padâ arè ma' bâdâ jâ? Lah. Ya, apa tuh kulo kortan jitung? Kalau sampai 50.000. La, la. La, la. Boleh, Bang. Boleh, Bang. Tak seperti biasanya. Tembak ya, Pak, tadi kabbhi, Pak. Iya, Pak. Wah, ceplos lah. Ini mana kanan, Bos? Hah? Mana kanan? Sekedar ya.